bunso, adi po an iya manok. Tag 10 pesos la po ini hiya. Glendale Paradise Channel. Yes, so mga igsoon, ano, so aton yana interviewhon an usa nga vendor han parag-fried chicken didi ha Villareal, ha may Villarosa. So, kuya, maupay nga aga. So, pwede ko ba maaro, ano, an imo gutiay la nga panahon, ano, para gutiay nga pakiana? So, unahan nga tanan, ano anay an aton ngaran, ano? Ako hi Marlon Aluna nga taga Ulayan. Taga Ulayan. So, Kuya Marlon, so mga pira ka na dinhi ka tuig nagtitininda dinhi han imo pwesto dinhi ha Villarosa? Dinhi ha Villarosa, dinhi ha Villa, mga upat na. Ano man, Kuya Marlon, insakto, nakakakuan gihapon aton income? Oo, nakakatalwas gad man ha panadlaw-adlaw nga panginahanglan naton. Baga, sakto la nga, kuan, palit kita pagkaon. So, aside with fried chicken, may-ada ka pa ba iba dinhi nga tinda? Sugad hin ano pa? Kay siyempre, halimbawa, makaon, may-ada gihapon. May-ada ko, kuan, may-ada ko rice. May rice gihapon. Yeah, partner. So, rice. May partner rice. Tapos, kumaon nganhi sa ko. Pwede ka kumaon. So, adi it iya kaunan didi. May-ada hiya didi pwesto. Pwede ka mag-dine in. Mag-dine in. Yan, take out. Tapos, ano man, tubig ini, libre. Libre tubig, mga may kalahi ito. Diri ka na mapalit. Ayun. Maaro ka na lang tubig. Mineral pa gud. Mineral water. Okay. Tapos, may-ada gihapon, ano, ketchup, ano? Oh, may ketchup. May-ada ako sawsawan, tulo tak sawsawan. Mga may kalahi ito. So, halimbawa, may-ada ka 10 pesos nga sura nga hin Ayan, usa nga rice. Usa nga rice. Mga 25, mga 20 la ito. 20 la. Makakakaon ka na, hain ka pa hito, ano. So, damo nga salamat. Utrohon ko pa kun karuyag niyo kumadi ha Villarosa, adi it iya didi pwesto, an sapit han kanda Mana Susan, Mamihan. So, barato na, marasa pa nga hin damo pa it mga libre. So, ig-promote po ini naton, buligan po ini naton nga mga taga Villareal nga mga vendors kay usa po ini hiya nga pride na maghahatag hit kaupayan nga hin pag-asenso hit aton bungton Villareal, Samar. So, damo nga salamat, mabuhay ka po. So, shout out anay, shout out, shout out. Han mga taga dinhi ha Villa, mga taga dinhi ha Samar, nga tanan nga taga Samar, mabuhay. Ayun, mabuhay. So, utrohon ko, kun makadi kamo ha Villa, bisitahan niyo an fried chickenan ni Mano Marlon, taga Ulayan. So, damo nga salamat. God bless. Villa nga akon natawhan, hinigugma nga lusay nga tinipikan. Karisyo gud pag-ukyay, waray gud kabarak-an, tungod an Villahanon buotan. Agosto 30 an aton fiesta, riko man o pobre in may andam na. Mga inutang pinirok an aton alkansya, waray sasalin para an bisita. Ikaw, ako maglipay, sumayaw, kumanta, tumawa ngan umismayan, ipakita an pagkaurusa. Villahanon, mag-rehat kita. Alright, mga igsoon, so adi po an iya manok. Tag 10 pesos la po ini hiya. Kan Kuya Marlon, manok fried chicken po ini hiya. So, titilawan naton. So, may-ada libre nga ketchup. Ngayon, may libre pa nga tubig kun karuyag naton. So, mapapansin niyo, masurong po nga didi la nag-iiha. I-imagine niyo, 25 kilos. Tubtob la alas 12, ubos na. So, tara, marasa po ini hiya. So kuryoso, Rosquites ug Bikanya, an Villa nga cookies, espesyal an rasa. Ikaw, ako maglipay, sumayaw, kumanta, tumawa ngan umismayan, ipakita an pagkaurusa. Villahanon, mag-rehat kita. Mahal nga Marasa, maragumo, makarubkarob. Ngan barato la, 10 pesos la, mabubusog ka na. Pero ako yana nagin buwad kay tumilaw la kita, kay kanina kumaon pa la kita hin lomi, ano. So, busog na kita kanina hin lomi. So, ginpakita ko la iyo kon gaano karasa, ka-crunchy an kan Kuya Marlon fried chickenan, Sophia. Ano it ngaran? Sophia Fried Chicken. So, mga igsuon, kon makadi kamo ha Villareal, diretso dayon kamo pakadi ha Villarosa, magsapit la pwera han lomihan ni Mana Susan. So, barato la, makakakaon ka na. May-ada ka ngani 20 pesos, may-ada ka na fried chicken, may-ada ka pa rice, may-ada ka pa libre nga tubig, ngan libre nga ketchup. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta!